Aman silaq. 5 menit lagi nya, Mas Koko.